isa pa. Huwag maharutin. Ayusin mong hilot. Yan. Ano ba yung naghihilot eh? Tumitingala. Ayusin mo. Tama na? O, doon ka naman sa kamay. Kamay naman. Yan na, ikaw naman doon. Baka naiipon yung mga nuggets mo sa tiyan. Sa chicken. Tawa may lapis. Dito may lapis. Mamaya ka na mag-drawing. Turuan niya eh. Erin, malaglag. Yan na yan. Malaglag ka naman! Lakad mo pataas. Tapos gano'n mo. Yan, sige. Dahan-dahan lang. Yan. Sabi pisngi. Yan, sabi baba. Ako ka taas. Taas. Taas pa. Sabi noo. Yan, sabi kilay. Yan. Ganun yung O, kilay. Sa ulo. Yung kilay, ganun yung mo. Ganun yun yun. Oo. Yan. Malaglag ka, Erin, ha?